Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз цыбыртӕн абон эфиры. Президент Бибылты Анатолий базонгӕ Мӕскуыйы уагъдцӕуӕг хӕлцадон продуктты равдыст Продэкспо-имӕ. Сапертӕ спырх кодтой Ирыхъӕуы цы нӕмгуытӕ ссардӕуыд, уыдон. Поэзийы изӕр. Национ библиотекӕ Уарзӕтты боны цытӕн уагъд ӕрцыд мадзал. Мӕскуыйы уагъд цӕуы хӕлцадон продуктты равдыст «Продэкспо». Уымӕ ӕвӕрд ӕрцыд Хуссар Ирыстойнаг продукци дӕр. Равдыстмӕ бацыд президент Бибылты Анатолий. Уый фӕдыл у Тедеты Розайы репортаж. Бибылты Анатолий Мӕскуыйы бабӕрӕг кодта равдыст «Продэкспо-2019», цыран равдыст ӕрцыд Хуссар Ирыстоны рауадзгӕ продукци дӕр. Президент сӕрмагонд хъусдард аздӕхта сӕнуадзӕн куыстуат «Ирон сӕны продукцимӕ», кӕцы Цхинвалы байгом ацӕугӕ азы фӕуды. Куыстуаты къухдариуӕггӕнджытӕй сӕ иу Таймураз Гогинов радзырдта, зӕгъгӕ, сӕнуадзӕн куыстуат «Ирон сӕн» равдысты хайад исы фыццаг хатт, фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ стыр цымыдис сывзӕрын кодта уӕрӕсейаг ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕты амалиуӕггӕнджытӕм дӕр. Участвуем на выставке впервые, винодельня выставляется. И помимо того, что как вот винодельня, мы как и национальная экспозиция. Если вы заметили, флаги Южной Осетии и там, и тут, и всюду указатели есть. И, в общем, представили нашу продукцию. Вчера мы провели где-то 37 встреч уже с разными дистрибьюторами. Приходили с Казахстана, с ДНР, ЛНР, Беларуси, вот только что тоже интересуются нашей продукцией. Ирон сӕн чи уадзы, уыдонӕн сӕ бакӕнгӕ куысты тыххӕй президент загъта бузныджы ныхӕстӕ. Уверены, в конечном итоге они результативны. Любое дело, в любом деле, двигается самое главное результат. Результат, в принципе, мы видим, мы видим, но думаю, что дальше продвижение бренда вина, оно зависит полностью от вас, как маркетинге, направление развития. Дай бог успехов. Вам спасибо, что поддерживаете нас, воодушевляете. На самом деле очень важно, когда в республике понимаешь, что нужно, что полезно для республики. И честь и хвала тем руководителям, которые это все таким образом поддерживают и помогают. Нам это тоже придет усилий больше, и будем продолжать сажать виноград и дальше. Сейчас весной начнем опять сажать. Будем развиваться. Амалиуӕггӕнджытӕ радзырдтой, зӕгъгӕ, сӕ зӕрдӕ ис, ӕввахс рӕстӕджы Цхинвалы районы ноджыдӕр ма дыууын гектары сӕнӕфсир ныссадзын. Равдысты ма ноджыдӕр равдыст ӕрцыдысты Хуссар Ирыстоны минералон дӕттӕ Бӕгъиатӕ, Санай ӕмӕ Осетиян. Хӕлцадон продуктты дыууын ӕхсӕзӕм ӕхсӕнадӕмон равдыст Продэкспо-2019 Мӕскуыйы уагъд цӕуы иуӕндӕсӕмӕй фынддӕсӕм февралмӕ. Равдысты равӕрд ӕрцыдысты ӕртыны бӕрц национ экспозицитӕ. Тедеты Роза Кӕсойты Алан, информацион рауагъд абон. Президент Бибылты Анатолий раарфӕ кодта уголовон ӕххӕстгӕнӕн системӕйы кусджытӕн ӕмӕ ветерантӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, уголовон ӕххӕстгӕнӕн системӕйы кусджыты стыр профессионализм сӕ куыстыл иузӕрдион уӕвын сты стыр кадаккаг ӕмӕ сын загъта ӕнӕниздзинад, амонд ӕмӕ ӕнтысты фӕндиӕгтӕ сӕ зын, фӕлӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг службӕ райгуырӕн бӕстӕйы сӕраппонд. Дарддӕр кӕнӕм нӕ информацион рауагъд. 2008 азы хӕстӕй республикӕйы территорийы баззад чи нӕ спырх, ахӕм рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕ. Знон Ирыхъӕуы ссардтой артиллерион нӕмгуытӕ. Уыдон спырх кодтой абон. Шатастут. Шатастам взрывма. По приказу огонь. Бомбарстун через 2 секунды взрыв. Республикӕйы Уӕлвӕткон уавӕрты министрады, Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты ӕмӕ Мидхъуыддӕгты министрады сапертӕ развӕлгъау ӕмбӕлон бацӕттӕгӕнӕн куыст бакӕныны фӕстӕ спырх кодтой, знон цы рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕ ссардтой, уыдон. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм, Иры раздӕры Ереды хъӕумӕ ӕввахс донхӕры доны къанауы знон кӕй ссардӕуыд реактивон ӕмӕхстгӕнӕн ӕхсӕнгарз Град-ы 15 нӕмыджы ӕмӕ артиллерион ӕхсӕнгарз Мста-С-ы 17 нӕмыджы. Ацы бынаты ма ссардтой нӕмгуытӕ спырхгӕнӕн ӕрмӕджытӕ дӕр. Нӕмгуытӕ ӕгӕр бирӕ кӕй уыдысты, уый фӕстиуӕгӕн сапертӕ сфӕнд кодтой, цӕмӕй сӕ акӕной дыууӕ дихы ӕмӕ сӕ хицӕнтӕй спырх кӕной. Нӕмгуытӕ спырх кодтой дыууӕ хатты. Ацы рӕстӕджы ӕхгӕд уыд Цхинвалӕй Дменисмӕ фӕндаг. Дыууӕ этапыл бакуыстон, уый тыххӕй мӕ заряд гӕр бирӕ уыдысты. Фыдтас чи уыдис, родустановкӕйы снаряд 17 уыдысты самоходный автомобиль. Гӕр бирӕ заряд уыдысты, машинӕйы машинӕ бахаста, уый тыххӕй дыууӕ этапы спырх кодта, дыууӕ хатты. Цъусдӕр мощностьмӕ, мӕнӕ фӕстаг кӕнтӕ стырдӕр мощность скидоста машинӕйы. Эвиды бакуыста фӕндагон сыхгӕдтой семӕ адӕм бакӕмосы фӕдбырдӕрчы. Мӕнӕ бакуыстой МЧС спасатель сапертӕ, КГБ сапертӕ бакуыстой имӕ, совместный куыст бакодтой. Уӕлвӕткон уавӕрты министрад сиды ӕмбӕстӕгтӕм, цӕмӕй цырддзаст уой тӕссаг ӕрмӕджытӕ ссарыны рӕстӕджы, сӕхи зондӕй ма саразой ӕмӕ ӕвӕстиатӕй фӕдзурой ӕмбӕлон службӕтӕм. Тедеты Роза, Икъаты Александр, информацион рауагъд абон. Мидхъуыддӕгты министрады горӕты управленийы кусджытӕ нырӕй фӕстӕмӕ сӕ куыст ӕххӕст кӕндзысты ног бӕстыхайы, кӕцы уӕвынад кӕны Мӕскуыйаг микрорайоны. Ивд ӕрцыдысты радгӕсон хайады телефоны номырты дӕр. Ныр сӕм бадзурӕн уыдзӕн, уӕ экрантыл цы номыртӕ уынут, уыдонмӕ гӕсгӕ. Ног бӕстыхай цалцӕггонд ӕрцыд нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ. Сӕ куысты бынат кӕй фӕивтой, уый нӕ бандавдзӕн сӕ разылӕууӕг хӕстӕ ӕххӕст кӕныныл. Фӕлӕ нын ам куыд фехъусын кодтой, уымӕ гӕсгӕ ацы бынаты сты рӕстӕгмӕ. Ныфс сын дӕттынц, ӕввахс рӕстӕджы сын кӕй рахицӕн кӕндзысты стырдӕр бӕстыхай, кӕцыйы бацӕудзысты управленийы ӕппӕт хайадты дӕр. Тынг ӕвзӕр уавӕрты уыдыстӕм. Кӕм бынӕттӕ дӕр нӕ уыди, куыд хъуыди, куыд кодтам, кӕм бадӕм. Ам нӕ сремонт кодтой. Сарӕзтон нӕ переселяться кӕнӕм. Уже на стадии переселения стӕм оставили полностью. Мӕ бавӕрдта бирӕ фӕхуыздӕр куысты. Мӕ фӕзӕмбӕлдӕн куыста рӕтчен фӕхуыздӕр дӕр уыдысты. Ам иуылдӕр бодынч нӕкӕн горӕты милицӕ, уголовный розыск дӕр, участковиктӕ. Грипп ӕмӕ вирусон низтӕ рынчын сывӕллӕтты нымӕц 2 процентӕй кӕй фӕфылдӕр, уый фӕстиуӕгӕн карантин баконд ӕрцыд горӕты ӕппӕт скъолаты, районты хицӕн скъолаты ӕмӕ ма сывӕллӕтты цӕхӕрадӕттӕй дӕр бирӕты. Ахуырады уагдӕтты ахуыры процесс кӕд райдайдзӕн, уый фӕдыл ын радзырдта ахуырады министрады скъолайы агъоммӕ иумиаг ӕмӕ уӕлӕмхас ахуыры управленийы сӕргълӕууӕг. Комитетом по надзору в сфере защиты прав потребителей нам рекомендовано приостановить учебный процесс в городских школах до 18 февраля. 18 февраля дети уже выходят в понедельник на учеба возобновится. Дошкольные учреждения возобновят свою работу 20 февраля в среду. Еще раз повторяю, а школы 18 в понедельник выходят на работу. Но так как у нас в первых классах предусмотрены недельные каникулы дополнительные в феврале месяце, после 18-го первоклассникам еще предоставляются недельные каникулы, предоставляются, и первоклассники выходят 25 февраля. Ивгъуыд аз республикӕйы райгуырд 363 сывӕллоны, фӕлӕ 2 070 азмӕ абаргӕйӕ фӕфылдӕр чи ахицӕн, ахӕм бинонты нымӕц. Уый тыххӕй нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕйӕн радзырдтой ӕмбӕстагон уавӕры фӕдыл акт ныффыссыны управленийы. Алы бӕстӕйы дӕр цас сывӕллӕттӕ гуыры, уымӕн ис стыр нысаниуӕг. Ацы бӕрӕггӕнӕн ныллӕг куы уа, уӕд тӕссаг у территориалон ӕнӕхъӕндзинадӕн ӕмӕ нацийы нымӕцӕн. Мӕгуыр бӕстӕты адӕмӕн се фтиаг ныллӕг куы уа, уӕд сӕ гуыры цъус сывӕллӕттӕ. Размӕцыд бӕстӕты та аннӕрдӕм. Хорз царды уавӕртӕ ахъаз кӕнынц фылдӕр сывӕллӕттӕ гуырынӕн. Хуссар Ирыстоны сӕйраг гуырӕн хӕдзары ацӕугӕ азы райгуырд 363 сывӕллоны. Статистика родов показывает, что за последние годы намечается тенденция к увеличению рождаемости. Если взять, начиная с 2016 года, Должен отметить, что было за 16 год у нас 341 роды. За 17 год 331 роды. А вот уже за 18 год 363. Гуырӕн хӕдзары дохтырты бӕлвырдгӕнӕнтӕ тынг хицӕн кӕнынц Юстицийы министрады ӕмбӕстагон уавӕры фӕдыл акт ныффыссыны управленийы официалон бӕрӕггӕнӕнтӕй. Сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, фӕстаг аз республикӕйы райгуырд къаддӕр сывӕллӕттӕ. 2007 азимӕ баргӕйӕ 2008 азы чысыл фӕкъаддӕр ис чи амард, уыдон нымӕц, фӕлӕ фӕфылдӕр чи ахицӕн, ахӕм бинонты нымӕц. Отделами управления ЗАГС Министерства юстиции Республики Южная Осетия за 2018 год произведено 158 актовых записей о рождении, 580 актовых записей о смерти, актовых записей о заключении брака составило 132 и 67 актовых записей о расторжении брака. Это на 2018 год. Юстицийы министрады ӕмбӕстагон уавӕрты фӕдыл акт ныффыссыны управленийы Цхинвалы хайады официалон бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕппарынц катайы. 2010 азимӕ абаргӕйӕ, ацӕугӕ азы фӕфылдӕр чи амард, уыдон нымӕц, афтӕ ма фӕфылдӕр чи ахицӕн, ахӕм бинонты нымӕц дӕр. Къаддӕр кӕны, сахастытӕ официалонӕй чи сфидар кӕны, уыдон нымӕц. Афтӕ ма фӕкъаддӕр ноггуырдты нымӕц дӕр. Управление ЗАГС Министерства юстиции Республики Южная Осетия по городу Цхинвал за 2018 год у нас было зарегистрировано 119 детей. А за 2017 год это 129 детей. Конечно, количество уменьшилось. Помимо этого у нас еще производится регистрация разводов, к сожалению. За 2018 год у нас было 53 развода. В 2017 году было зарегистрировано 35 разводов, тоже увеличилось. Конечно, эта статистика нас очень расстраивает. В 2018 году у нас было зарегистрировано 322 умерших. В 2017 это 306. Тоже увеличилась статистика. Кроме этого, у нас, конечно, бывают и приятные случаи, когда мы производим регистрацию заключения брака. В 2018 году мы зарегистрировали 86 пар. А в 2017 123. Опять, конечно, меньшее количество регистрируют. Сахастыты официалонӕй сфидар кӕныны фӕдыл ӕмбӕстагон уавӕры фӕдыл акт ныффыссын управленимӕ. Уарзӕтты бон иунӕг курдиат дӕр кӕй ничи бадӕтта, уый дзурӕг у, нӕ республикӕйы ацы бонӕн ахсджиаг нысаниуӕг кӕй нӕ дӕттынц ӕмӕ популярон кӕй нӕу, ууыл. Фӕлӕ уӕддӕр ӕмбӕстагон уавӕры фӕдыл акт ныффыссын управленийы кусджытӕ сидынц республикӕйы цӕрджытӕм, цӕмӕй сахастытӕ официалонӕй сфидар кӕной. Ацы хъуыддагӕн сын чысыл фӕахъаз уыдзӕн управленийы бӕстыхай ногӕй кӕй сцалцӕг кодтой, уый дӕр. Мы хотели поблагодарить нашего министра юстиции Лалеву Залину Юрьевну за такие прекрасные условия, за чистый ремонт, приятную обстановку. Наши молодые могут прийти и в красивой, доброжелательной атмосфере зарегистрировать свой брак, который запомнится им на долгие-долгие годы. Я хотелось воспользоваться завтрашним праздником и поздравить наших влюбленных, пожелать им любви, благополучия и чтобы они создавали свои семьи. Адӕмы нымӕц дзурӕг у паддзахады ӕнтыстджын политикӕйыл. Уый нысан кӕны, адӕмӕн арӕзт кӕй хъуамӕ цӕуой ӕмбӕлон царды уавӕртӕ ӕмӕ уӕд фылдӕр кӕндзӕн цӕрджыты нымӕц дӕр. Тыбылты Эльвира, Медойты Ринат, информацион рауагъд Абон. Дунейы бирӕ бӕстӕты цыппӕрдӕсӕм февраль нысан кӕнынц куыд уарзӕтты бон, афтӕ. Уарзондзинады темӕйыл фыссынц зындгонд ирон поэтты дӕр. Уыдон сфӕлдыстады тыххӕй дзырд цыд Анахарсисы номыл республикон библиотекӕйы. Анахарсисы номыл республикон библиотекӕйы уагъд ӕрцыд мадзал, кӕцы ӕрӕмных кодтой уарзӕтты бонмӕ. Поэзийы изӕр библиотекӕйы залтӕй сӕ иуы ӕрӕмбырд кодта уарзондзинады лирикӕйы табугӕнджыты, афтӕ ма ирон фысджыты, национ зарджытӕ ӕмӕ йӕхи фыст зарджытӕ чи хӕст кӕны, ахӕмты. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ се ппӕт дӕр дзырдтой ӕрмӕстдӕр иу темӕйыл, уарзондзинад уыдонӕй алкӕмӕн дӕр цы нысан кӕны, уый фӕдыл. Бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр. Уарзондзинадӕн ис стыр тых ӕмӕ ӕндӕвдад, адӕймаджы куы тыхсын фӕкӕны, куы та йӕм цины ӕнкъарӕнтӕ сӕвзӕрын кӕны, куы йӕ дызӕрдыг кӕны, куы та йын ныфс дӕтты. Фӕлӕ ӕппӕт ацы ӕнкъарӕнтӕй уарзондзинад кӕны ӕрмӕстдӕр рӕсугъддӕр. Растдӕр уый фӕстиуӕгӕн фысджытӕ се ппӕт дӕр бацархайынц ацы тыхджын ӕнкъарӕн рӕсугъд фыст ӕмдзӕвгӕты радӕттыныл. Кӕцыдӕриддӕр сӕ зӕххы уыдонӕн сӕ бындур вӕрд ис уарзондзинад. Уый ӕнӕгуырысхойӕ ӕз зӕгъын. Ӕз дӕр Чысылӕй фӕстӕмӕ райдыдтон фыссын ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ сӕм ӕндӕр фылдӕр фыстон уарзондзинадыл. Мӕ мӕ хӕстӕджытӕ уайзӕф дӕр фӕкодтой, савӕр уарзондзинад уым дӕр ничи зоны сфыссыны. Фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн зӕрдӕйӕ сисӕуи адӕймаг фыссы. Ӕсӕфтид зӕрдӕ мӕ ныддури, нырруади, тагъд рӕстӕг фӕмард, ныгӕд ӕрцыд йӕ лӕджы цуры, куыд мӕнгард у ӕвӕдза цард. Ӕллӕуы ма хӕдзар, ӕз йӕ цуры фӕсабыр кӕны ӕрвылхатт ам цардис уарзондзинад дзурын, йӕ рухс кӕны ныр уаз ӕрттывд. Уазджыты хсӕн уыд парламентон комитеты сӕрдар Гӕбӕраты Юра дӕр. Уый йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, царды ӕппӕт дӕр райдайы уарзондзинадӕй. Ацы рӕсугъд ӕнкъарӕны фӕдыл зыдтой ӕппӕт рӕстӕджыты дӕр. Уымӕ гӕсгӕ йыл бирӕ ӕрцыд фыст дӕр. Мӕнмӕ уӕддӕр мӕддӕр афтӕ кӕсы мӕ поэзи кӕсӕгхъомӕ фӕзындӕйт. Поэзи фӕзындӕйт уырдыгемӕ, чидӕр кӕйдӕр уарзта. Нӕ цыди минкъарӕнтӕ фыста сӕудар, кӕнӕ дурыл, кӕнӕ къӕзӕхыл, кӕнӕ хурыл, кӕнӕ змисыл. Уӕддӕр мӕм афтӕ кӕсы мӕ поэзийӕн нӕй гӕнӕн мӕ райгуыра нӕ уарзондзинад, уымӕн ӕмӕ сӕрд йӕхӕдӕг уарзондзинадӕй гуыры. Дыууӕ уды хсӕн уарзт уый мӕнмӕ гӕсгӕ у сӕрды алшӕй сӕрдар уый. Мӕнмӕ гӕсгӕ хӕдзары уарзт дӕр нӕ уыджени, фыдыбӕстӕ уарзт дӕр нӕ уыджени, райгуырӕн уӕзӕгмӕ уарзт дӕр нӕ уыджени. Цы нӕлгоймаг сылгоймаджы уарзын нӕ зоны, мӕ цы нӕлгоймаг сылгоймагӕн аргъ кӕнын нӕ зоны. Ӕз адӕймагӕн йӕ сӕрды барӕнтӕ барин уымӕй. Рӕсугъд зӕлтӕ ӕппӕт ӕрӕмбырдуӕвджытӕн балӕвар кодта зарӕггӕнӕг Алла Кокион. Дыууӕ уды уарзты зарӕг райгуырди сӕ зӕрдӕты. Дуне дӕр ныррухс и уыдон амондӕй. Уарзты зарӕгӕй рӕсугъддӕр зарӕг нӕй. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ цӕвиттонтӕ хастой сӕхи цардӕй, дзырдтой историтӕ, раздӕр-иу уарзӕттӕ кӕрӕдзимӕ фыстӕджытӕ куы фыстой, уый фӕдыл. Мах рӕстӕджы афтӕ машинӕтӕ нӕ уыди, мӕн ацы телефонтӕ нӕ уыдысты. Хӕлцы сообщенитӕ нӕ фыстам, фӕлӕ фыстам рӕсугъд писмотӕ, писмотӕ. Мӕ куыд диссаг уыдысты уыдон. Мӕ стӕвӕртӕ куы рацыдаис нӕ сӕрибары фӕзуатмӕ, уӕд цы цас ӕвзонг фӕсивӕд уыдис. Херын ныллӕууӕфт-хафт ӕмӕ фӕразил-базил кӕнмӕ. Дыууӕ уды иу ран бадгӕ нал феныс, тынг стӕм вӕййын байдауы мӕ мын тыхджыззын у. Ӕмӕ та ибон иу цӕуӕн уыдтӕн афтӕ. Чызг мӕ лӕппу бадынц, сӕ телефонтӕй кӕрӕдзимӕ фыссынц, ныхас нӕ кӕнынц. Ӕдӕрсгӕ зӕгъӕн ис, изӕры фӕуды ӕрӕмбырдуӕвджытӕ семӕ кӕй ахӕсдзысты хъарм мысинӕгтӕ, ноджыдӕр ма иу хатт ахъуыды кӕндзысты, цы нысан кӕны ныхас уарзын ӕмӕ сӕ зӕрдӕйы хъарм ахаст кӕй адих кӕндзысты се ввахс адӕмимӕ. Гобозты Агуындӕбеты Талим, информацион рауагъд абон. Ныр та базонгӕ ут спортивон царды ӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Хуссар Ирыстонаг теннисист Бекъойты Эдвард ссис Дагъистаны уагъдцӕуӕг хӕстонтӕ-интернационалистты номыл ӕппӕтуӕрӕсеон турниры уӕлахиздзау. Уый тыххӕй нын фехъусын кодта нӕ республикӕйы ӕмбырдгонд командӕйы тренер Джиоты Мириан. Турниры хайад райстой 60 спортсменӕй фылдӕр, кӕцытӕ уыдысты Кӕсӕг-Балхъар, Цӕгат Ирыстон-Алани, Дагъистан, Хуссар Ирыстон ӕмӕ Стъараполы крайӕ. Йӕ дӕлкъорды Эдвард акодта ӕхсӕз фембӕлды ӕмӕ сӕ алкӕцыйы дӕр фӕуӕлахиз. Финалон хайы та кодта цыппар хъазты ӕмӕ уыдонӕн дӕр уыд тыхджындӕр. Бекъойты Эдвард ма фӕуӕлахиз къӕйтты хсӕн ерысты дӕр. Эдвардӕн йӕ астӕу кӕрӕст уый аххосӕй ерысты хайад рагӕй нал райста, уымӕ гӕсгӕ хорз физикон формӕйы нӕ уыд, фӕлӕ йын уӕддӕр бантыст рамбулын, банысан кодта Джиоты Мириан. Дарддӕр базонгӕ ут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ сӕст бонӕй 8 градусы, ӕхсӕвы та иу. Изӕры рауардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгӕ сӕст бонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Изӕры рауардзӕн мит. Къуайсайы дӕр ивгӕ сӕст бонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Ленингоры районы ивгӕ сӕст бонӕй 8 градусы, ӕхсӕвы та 2. Изӕры уардзӕн мит. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ бонӕй 8 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та иу. Изӕры рауардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.